Одним із напрямків роботи цивільно-військового співробітництва є співпраця з цивільним населенням. До нас звернулися медики Луганського обласного наркологічного диспансеру, який знаходиться у місті Лисичанськ, за допомогою у забезпеченні медичними препаратами і перев'язувальним матеріалом. За допомогою волонтерів, з якими співпрацює наш об'єднаний центр місто Сєвєродонецьк, це волонтери з Тернопільщини, волонтерська група «Схід-Захід єдині» та громадські об'єднання «Християнська родина». Ми забезпечили даний медичний заклад. Но прежде всего мы с большим уважением относимся к военнослужащим, которые рискуют своей жизнью. И с большим уважением относимся к волонтерам. Помощь, она всегда нужна, потому что вы сами знаете, какое сейчас, к сожалению, финансирование медицины. К сожалению, как было, если оно идет по остаточному принципу. И поэтому вот любую помощь мы принимаем с большим удовольствием. Тем более, если когда помощь это искренне идет. Вот я вам показывал наших пациентов. То, что вы даете, мы спасаем чью-то жизнь, вы понимаете. А самое дорогое в нашей – это человеческая жизнь. Спасибо, это помогает себе.